Dahat sinah porok pisan. Inggih. Ida dané para pangrenga sinareng sami, saking titiang nénten ja lali nglungsur agung pangampura pisan. Nah. Pangkah titiang né mangkin. Riantukan purun prasangga padéwékan titiang pangkah cumangkah ring galah sakadi mangkin. Nah. Kaambil ring aji pelayang. Mawastu purun prasangga padéwékan titiang nagingin galah kadi mangkin, ambil titiang saking pustaka Aji Palayon. Nah. Kadadosang sekar alit. Mapawiwit saking Sekar Agung Aji Palayon, nanging ring galah kadi mangkin sampun prasida anggén titiang tetembangan Sekar Alit. Pupuh sinah. Kambanging. Nanging ké sané anggén titiang pupuh pangawit ri sajeroning nyaritayang daging caritané, wantah puput anggén titiang pupuh sinom boya wénten lian. Nah. Tan sida ngledangin kayun. Sakémaon napi luir sané pacang aturang titiang puniki, majanten sampun nénten mrasidayang nagingin pangarsan Ida dané sareng sami, nénten mrasidayang punika ngledangin pakayunan. Nah. Saking pangkak muruk nyurat. Yadiastun sakadi asapunika pidabdab kawéntenan titiang, purun titiang nyarengin ngiket punika daging-daging tetembangan. Nah. Brahma sastra tanpa indik. Majanten sampun indik parama sastranipuné nénten pisan punika nganutin unduk. Salah suda karunané. Papajolan. Samalihnyané nénten nganutin sesuduk. Rauhing karunanipuné nénten ja madaging jejangkitan-jejangkitan, wantah pepolosan pisan wiakti. Titiang jadma lintang nista. Inggih. Maka sujatiannyané padéwékan titiang puniki kalintang tuna. Nista ngayuwakti titiang. Tan uning ring sastra aji. Samalihnyané padéwékan titiang puniki nénten pisan madasar antuk sastra, nénten uning ring daging-daging kakecap. Lampang luih anak punya. Yan pradéné inargamayang padéwékan titiang puniki, satwaluya anaké sané mamunyah, asapunika yan teka inargamayang. Saking pangkal milu ngawi. Wantah madasar antuk manah sané meled purun raris titiang pangkah cumangkah, nyarengin nulad pamargin Ida Sang Maraga Luih, ngiket daging tetembangan. Titiang kadi kedis ke pecik. Tan péndah waluyannya ipun I Paksi Kapecit, asapunika makadi padéwékan titiang. Munyi liu tanpa unduk. Wantah cenik wiakti déwékipun I Paksi Kapecit, nanging kaipun liu mesuang munyi, munyinipuné tan paunduk. Saking pura kagoyonan. Mawit sangkaning katunayan padéwékan titiang puniki, yadiastun ké raris dados kekedékan, dados geguyonan, inggih titiang nénten ja pacang kimud. Nistek lacur manumadi. Réhning puput wantah sakadi asapunika kawéntenan padéwékan titiang, nista lacur asapunika panumadian titiang. Muda punggung ledang ugi. Ngampuraya. Wantah sangkaning jati-jati kawimudan padéwékan titiang mawuwuh antuk bengkung, antuk punika banget titiang nunas ring Ida Dané sareng sami ledang ngampurayang. Nah.